Reit, mae'r côr nesaf yn barod yn dod ar y llwyfan. Rowch groeso mawr i Bechgyn Bro Taf, Caerdydd. Dwi'n siŵr bod na gefnogwyr o'r brif ddinas yma yn barod i'w cefnogi nhw. 5 darn gan y côr yma. Maen nhw'n mynd i fod yn perfformio geiriau Olaf Dafydd gan Randall Thompson, o Adeoni gan Afo Pert, Twyllwr yw y cythrel diafol gan Oban, Nos da Pwt Bach gan Dan Forest, ac i gloi Miggledy Magledy, addasiad Richard Vaughan. Eu cyfeilyddes nhw yw Ffion Richard, a'i arweinydd yw Richard Vaughan.
Yes.
Ar go bach ai wyneb cyrfi, niggledy, maggledy, no. And the rebel pressing for the niggledy, maggledy, hey, no. No, more in pen and bunny, niggledy, maggledy, hey, no. I do yemmy, lads, and kill it, niggledy, maggledy, hey, no. Ar dwi'n crosses, and dwi'n balan, no. Danna Peter, Katie, Grinna, Niggledy, Maggledy, hey, no. Miggledy, Maggledy, hey, no. A drychwch beth sydd da fi fan hyn. Meibion Bro Taf. A'r mob marwn. Meibion marchan. Ioan, fi just yn mynd i wneud un, right? Drycha Richard. A drych arno ti. Y ddoi arweinydd. Be eisiau dweud? Dwi'n gwybod. Un geiriau. Dwi'n mynd. Chi wedi clywed am teis lan yn ochr Rhythmic? Wel, dwi'n gwybod. Just, dod yn I wedi, do, mae just... Caj. Caj, A chi hanner gwisgo? Wel... A drych ar y staen a fyna Drych ar y staen a fyna. Ti di golchi hwn ers i ti wisgo fe tro gyda? Do glei. Do fe lawr te, drwch o bach o clas fan hyn. Ac o rein yn y Llangollen, wnaethoch chi wneud yn dda, Llangollen. Do, diolch. Ie, diolch. Ond lot o waith ers ni wedyn, gorfod flipo cwbl o gneuon o Lladin ac Almaeneg mewn i'r Gymraeg ar gyfer Steddfod. So maen nhw'n rhoi lot o waith fewn. A chi'n canu am Merched y Wawr? Wel, ia. Can o fawl I Merched y Wawr, ynddo? Ond mae'n debyg. Lle mae Dewi? Lle mae fe'n mynd? O, mae o. Be wedoch chi ar ddiwedd y perfformiad? Da iawn. Ie, oedd angen clapometr wedoch chi, pam? Wel, dyn ni reit poblogaidd gen y gynulleidfa. Lot o fans. Lot o fans. O chi yn wych. Ond mae'n rhaid chi feddwl am siwt fach newydd erbyn y blwyddyn nesaf. Cymrwch ysbrydoliaeth. Beth am Bechgyn Bro Taf wedyn? Dipyn o raglen hon, oedd yn mynd â ni rownd y byd, deud y gwir. Dyna beth oedd yn taro rhywun fi'n credu o'r cychwyn cyntaf. Rhaglen 12 munud, 5 darn, a 3 ohonyn nhw gan gyfansoddwyr cyfoes sy'n dal yn fyw, sef Arfo Pert, Orban a Dan Forest. Ac oedd y drefniant gan Richard Vaughan ei hunan. Ac falle bod nhw'n ymddangos yn llai o nifer ar y llwyfan, wnaethon nhw greu argraff o'r nodi'n cyntaf o'n i'n meddwl gyda'i sain ac oedd na ystod dynamic effeithiol iawn trwy gydal i'r rhaglen nhw. Ac beth o'n i'n teimlo bod nhw wedi llwyddo I gyflwyno naws cymeriad a theimlad pob darn a symud yn rhwydd o un arddull i'r llall. Oedd yn dipyn o her mewn gwirionedd yn doedd. Dyna ni ta. Diolch gwawr am y tro. Diolch o galon i'r 11 côr. Ddoth i'r llwyfan pnawn yma. Be well na ffrynhawn o wrando ar Corau Meibion, a mi oedd y pafiliwn dan ei sang. Mae yna lot o repertoire Corau Meibion, yn fwy nag unrhyw gor arall, dwi'n teimlo, yn gofyn am lot gan y cor. Mae'n gofyn am gadw tonyddiaeth sicr, a chynhaliaeth sain gadarn, a cynhaliaeth feistrolgar o linell yn enwedig mewn canu anthemic, a hynny, da ni'n aml iawn yn clywed yn yr amen mawr ym mhob emyn. A dyma ddyn ni'n chwilio amdan, pa gorau oedd yn gallu gwneud hyn a rhoi I ni amrywiaeth o raglen ar y llwyfan. Ond mi ydyn ni'n llongyfarch ac yn diolch I chi gyd. Bechgyn Bro Taf, rhaglen ddifyr iawn gyda rhai darnau cyfoes, a sylw teilwng wedi ei roi I arddull pob un o'r caneuon yma. Mi glywson ni sawl techneg a sawl lliw gwahanol gan y côr. Yr ail gan a deoni yn arbennig iawn, yn creu awyrgylch, yn gan gyfoes, ond mi nathach chi roi sŵn cyntefig iddi hi. Roedd yr awyrgylch yn arbennig yma, ardderchog. Gai ofyn I chi gymeradwyo pob un côr, os gwelwch yn dda.
Mae wedi bod yn bleser gwrando, felly ein tri ni heddiw yma, a mi gewch chi gyd feirniadaeth lawn wrth gwrs, y tri sydd yn dod i'r brig ac wedi cyflawni'r hyn ydyn ni'n chwilio amdano fo. Yn gyntaf, mae Bechgyn Bro Taf. Richard Vaughan, Dereu'r Llwyfan. Llongyfarchiadau mawr i Bechgyn Bro Taf ac i Richard Vaughan. I ni'n symud mlaen nawr te ar gyfer tlws Sioned James i'r arweinydd Corau Gorau sydd wedi creu argraff yn hyb y panel beirniad. A mae'r tlws hwnnw, tlws Sioned James, yn mynd i Richard Vaughan. Llongyfarchiadau i Richard Vaughan yn ennill tlws Sioned James. Richard Vaughan, llongyfarchiadau. Diolch. Bach o sioc yma. Wel, i fi'n falch fod wedi digwydd i ti, oherwydd i ni wedi bod yn galw ti'n Richard III. Pam, esbonio? Ges i 3 trydydd yn Tregaron, 2 drydydd yn Montepridd, si drydydd rhywle arall, a trydydd gynharach yn yr wythnos gyda Corau Gleision. So mae pobl wedi bod yn dechrau cael o fi'n Richard III. Mae'n heno, Richard the First. Pwys y meddwl, pwys y meddwl. Hollol wych. A cwpa newydd fyd? Cwpa newydd odi, a beth am hon? Hwn yn special. Fel arweinydd, gorau'r wyl. Le ti'n mynd i roi hon, a beth ti'n mynd i roi yn ddi? Sa'n gwybod, fydda i gofyn cynnytad wrth y rai Grianon gyntaf yn credu, weld ble lle ni roi fe. Na, pride y place ar y dining table. Mae hwnna'n special. Ti'n meddwl fydde bwnsyn o grapes yn edrych yn neis iawn? O, mwy na grapes yn credu. Ie, fi'n credu. Fi'n credu honna, mae eisiau ti wso heno i fynd i ifed. O reit, peri ddathlu gyda'r Bechgyn. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch.